Le philosophe cite. Un philosophe austère est né dans la City, se proposant de suivre une plus douce vie, voyagea chez les Grecs. Et vit en certain lieu un sage assez semblable au vieillard de Virgile, homme égalant les rois, homme approchant des dieux, et comme ces derniers, satisfait et tranquille. Son bonheur consistait aux beautés d'un jardin. Le cite l'y trouva qui, la serpe à la main, de ses arbres à fruits retranchait l'inutile, ébranchait, émondait, ôtait ceci, cela, corrigeant partout la nature, excessive à payer ses soins avec usure. Le cite alors lui demanda « Pourquoi cette ruine ? Était-il d'homme sage de mutiler ainsi ses pauvres habitants ? Quittez-moi votre serpe, instrument de dommage, laissez agir la faux du temps, ils iront assez tôt border le noir rivage. » J'ôte le superflu, dit l'autre, et l'abattant, le reste en profite d'autant. Le cite, retourné dans sa triste demeure, prend la serpe à son tour, coupe et taille à toute heure, conseille à ses voisins, prescrit à ses amis un universel abattu. Il ôte de chez lui les branches les plus belles, il tronque son verger contre toute raison, sans observer temps ni saison, lune, ni vieille, ni nouvelle. Tout languit et tout meurt. Ceci t'exprime bien un indiscret stoïcien. Celui-ci retranche de l'âme désirs et passions, le bon et le mauvais, jusqu'au plus innocent souhait. Contre de tels gens, quant à moi, je réclame. Ils ôtent à nos cœurs le principal ressort. Ils font cesser de vivre avant que l'on soit mort.